jiskt'asiñäni, kunjamasa municipiomanxa irnaqataski cartas orgánicas wakicht'äwinakanxa. Coa-Cogani markanxa niyawa tukuyasiskaraki, akhamatwa yatiyäwinakaxa purint'aniwayaraki. Municipios rurales La Paz, departamento Marcata, wakicht'asisipkiwa autonomía plena jikxatañataki. Ukatakixa janiyaw tukt'ayasipki Carta Orgánica Municipal tayka kamachinakapa. Uñtañäni Chua-Cocani marka, machaqa municipio utt'ayasiwayki 2011 marana. Uksa tuqitxa concejal Oscar Gutiérrez sawayiwa. Autonomiampixa Chua-Cocani utt'ayataniwa Gobierno Autónomo Municipal Turismo Ecológico ukhama uñtampi. Janiwa, digamos, challwampik sarnaqapkti, sino que achuw juyranaka, ya. Jawasa achu, choclo achu, digamos, invernadero achuraki tomate, cebolla, zanahoria, taqi cosas, ¿no? Ukat ecológico sanaka sap, ¿no? Ahora, turismo, evidentemente, turistanaka jutiwa aka sanak sectorarux, ya, mä lugar utji, catamarán markachuwan utji, Cayacoto markachuwa, cantón Visalia pertenece, turistanaka ukaru purini y sarapxi qutar uñjiri, pasir hasta Isla del Sol, Copacabana, todo puripxi, ¿no? Ukat nanakax sapxta, jiwas sectoraxa, generalización por turismo ecológico. Chua-Cocani municipio markan qillqata tayka kamachipaxa, sata Carta Orgánica Municipal jikxatasxiwa Tribunal Constitucional tuqina, qhip qhipa uñakipawin. Y purinxarakiwa Carta Orgánicaxa para su revisión, uñakipañataki. Ukaxa revisataxarakiwa, asapacha asamblea sanakamakiwa mä Asamblea Carta Orgánica apasxkana, y revisasiwaxi, y kutt'ayataxi ucha nayra semanawa, jaytataxi Sucreru. Y nanakaxa municipio Chua-Cocanixa Carta Orgánica nixapxaw, ukarjama apnaqasipxa nanakaxa.